Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Je jon Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai, Assam pho ongthou, Mizoram pho ongthou, Tripura wo pho ongthou, nrao no khupor kta thai thai su sa ye khnari choungmo khupor khe bo sei. Kainskaupara Panisagar sub division wo BSCO bai akhe police rao bai lasing ye para ni lugo proja rao bai khe joto mile ye aboro wo bodei khe ye drugs awareness khe ou. Chudri tong ou somaj ni, somaj pai khe chung YBA pho tong ou, YBA khe chini aro khata kor pho tong ou, chung pa nangkhruh bai nangkhruh bai khe aphuru bo chung thung ye ang khe. Khe abo khe Bodei khe ye para ni lugo proja mma-mpha takhu mkhu hanao phaiyong bora rasi gbangma tongnai rao phihnaima bai arak akhu bai akhe joto suhha phihnaima jinis hing yagnaima bai hakchal khe tongmai naima baoh panda wo khe ye para ni houhgra zagra kaham rao akhe mma-mpha bura burchuh kaham rao khe para ni rokha khe nai, desh no rokha khe ye tongnai rao, brao police rao bai khe dalao ye bodei khe ye tini Kainskaupara wo drugs awareness khe ou. Are ong mi bo le Kainskaupara ni lugo proja ni baoh panda ham panda sei. Brao ni ham panda maima bai brao ni hamanaima baoh panda wo se nosto ta ongthou, sidaoh nuhdaoh ye warai ta kasoingthou hing ye bodei khe drugs awareness tini yo khe yag mi sei. Tini yo Asapara ni Yaprikta English Medium School ni student rao, akhe brao Asapara wo berailai ou, brao khe advance Independence Day no brao palaolai mi sei. Boro brao palao thing yo brao Bru jati hamthou chathou hing ye Bru ni mmung lasing ye, Bru ni school ongmo dei, Bru student ongmo dei, Bru ni para wo bodei khe ye brao ao ye berailai ou. Hindustan! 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 Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bru jati! Chini Bru pho India ni join sei, India ni bsa sei, are baoh ye bo satro rao pho Bru ongmo dei, Bru bsa sroh sei, khe ro bo master ong ye tongnai rao pho Bru sroh sei, akhe para taoh wo brao berai ye tongmo pho Asapara chini Bru ni para sei. Are baoh ye chung Bru rao pho India ni join sei hing ye siri ye, chung pho India wo tong song ha ayu klau khe tongmai naima baoh panda wo, ham ye chá ye tongnaima baoh panda wo, bo satro rao hamthou chathou hing ye chrihlai jam sei. Chung joto se Kaubru le rung ou, Bru bsa ba kau le sa rung ou. Himba are phi pho zaga zaga wo chung grammar kroi khe sa ye thanng ou. Are baoh panda wo chung Bru ongmo dei, chung grammar no kaham khe si ye rung ye samai naima baoh panda wo, bodei khe haba lalai ye tong ou chini mma-mpha rao. Aini mung khe Subimol Reang. Ang khe BSCO ni Gumoti Toima ni regional ni vice president. Tini yo chung ro salchima ni program chingsa ha. Abo khe Analytical Study on Bru Grammar. Bo khe chung chini Kaubru bai gbangma no kau sa tong ou, gbangma no soilai tong ou, boi pho no gbangma khe soi tong ou. Arpho uniformity tuibi yagman panda, kau baohha khe soilai man panda, kau thangha khe soilai man panda, grammar correct khe soilai man panda, chung study khe ni hing ye tini chung boro chingsalai ha. Abo Bru grammar soinai khebu chini Reverend S K Msa, tini bung chung no phnung khuinang nai, Kaubru ni grammar tui ye, Kaubru bekhe kaham khe soimai nai, bekhe correct khe Kaubru no soimai nai, hing khe bekhe chung correct khe chini mma ni kau no kaham khe samai nai. Abo ni baoh ye tini chung boro Gumoti Toima ni regional ni initiative bai chung 10 din ni tui ye chung joto no kabau ye no tini bo chung chingsalai ha. Boro chung BSM no pho kabau ha, YBA no pho kabau ha, hing khe chung BSCO ni dol, chung joto jara chini mma ni kau no, jara chung hamyag tongnai mma ni kau no jara chung buskang wo tre kaham khe develop khe ni chunai, abo brang no chung phaimai yag phaimo ni baoh wo chung mosto khe ang taoh waiha dhonnobad janai ou. Tini ro chini houhgra zagra, specially chini bo Reverend S K Msa no ang mosto khe aini kha bai khu bai khakchangmo yaphaihphi ou. Hing khe bini loge loge yo aini ro houhgra zagra mai yag phainai tini chini gbangma no tong ou, chini Monoranjan Reang, Omoles Mpha ata, hing khe chini Hori Kumar Reang, chini Singsamchu mama, hing khe chini region ni hoite yo chini Tuima Muri ni, tini chini bini literature ni secretary Siddhartho Reang, hing khe chini region ni president Monindro Reang, bung no pho no taoh waiha hambai ri ou, hing khe joto tini ro je mai yag phainai aini loge loge tongnai rao joto no taoh waiha aini khaphang khakchangmo yaphaih ye, nung no bo kau thaiha thai ni aini kau boro no pai ri ha. Khe question khe, buskang wo tre bekhe haba lalai choung tong? Sbo sanai bla? Ang sungnai, apai ye. Khe taoh wo, buskang wo nang bo, taoh wo nang railai ha, 10 day crash course on analytical study on Bru grammar. Nang le raisalai ha khe buskang wo le tre organize khe phi ma rao de chounglai phi khe tre bere khe ye nang haba lan le bekhe chounglai phi tong? Tini to chung bo haba lalai ha, 10 din mani program. Chini bo 10 din mani program ni poro chung tre tre regional wo pho no chung bodei khe initiative la ni hing ye chung kau salai ha. Mami hing khe chung sudu ro chini Gumoti Toima region wo chung khe khe ong ya, bono bepok babe prochar khe man khe, tre oinano regional committee rao pho no ma tuinang nai. Chini Muri region pho tong ou, hing khe chini Korbuk region rao tong ou, Omorpur region pho tong ou, Gonda Toisa rao pho tong ou chini jang bai. Ajang pho no bodei khe kau ksaih ri ye, chung joto no ringthong ye. Chini bo Kaubru no bikhe taha development khe nai, abo ni khe chung chounglai tong ou. Bo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no betha khakchang ye ma tong ou. Are ong mi nrao je bo YouTube channel wo nai ha sing khe, nuh ha sing khe, uaingsouh ye share lai, share lai khe, share lai ye, subscribe khe lai, khe lai khe, khe di. Channel no taohsisa tori me naima ba panda wo nrao joto mma mpha takhu mkhu no kabo phi ou. Khakchang ha nrao joto aini Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no.